No tervitus taas kord. Rändame endiselt Saaremaal ringi, oleme Salmes. Jah, täna hakkame vaikselt tagasi mandri poole sõitma, aga vaatame vahepeal veel erinevaid vaatamisväärsuse asju ja kuna tegelikult eelmises osas, kus me lõpetasime, siis tahtsime tegelikult Salmes ööbida siin, aga jah, roosaks värvitud kivi. Just. Aga me ei saanud siia, sest et seal on niisugune parkla, ma ei tea, kas seal ööbida oleks tohtinud ja veel vähem tõenäoliselt grillida ei oleks tohtinud, aga tulime siis tagasi siia nüüd hommikul valges, et lapsed saaksid siin mänguväljakul mängida, et piltidelt tundus päris suur ja vägev mänguväljak ja kohe näitan teile ka. Siukene mänguväljak on siin, meri on seal taga ja täna on üpris tuuline. Et jah, praegu on päris tuuline ja päikest ka ei ole, aga soojalt riidesse ja saab hakkama. Siin on siukene laevakene, siin isegi vanematele toolid tehtud ja kiiged ja no ma hoian kinni, sa hüppa peale. Hoia kinni. Nii nagu enne, et nagu üle. Kas õde teeb sulle kontserdit või? Jah, siin on siuke laulukaar. Ja siin on ka siuke katusalune tuulevari. Ilusti maakividest laotud. Ja, tehke mulle kontserdit. Siin on üks siuke kivi. Selle isa. Aastal 1863. 1863. toimus Anteküla kihelkonna Siin on siis ilmselt palju kontserteid olnud. Jah. Ja siin saab rahvas kuulata. Taga on Jaanitule plats ja väga vahva koht. Aga me siit nüüd istume autosse ja hakkame sõitma suunaga tagasi poole. Nii, oleme sõitnud vähekene Muhu poole ja oleme siukses kohas nagu Püha Soobiku avastusrada. Pidi olema siuke hea väikene ring ja vaatetorn, lapsed juba lähevad ülesse torni. Lähen kõnninga järgi, lähen kõnninga üles vaatama, mis vaated sealt ülevalt on siis. Siis me teeme selle väikse matkarajaga läbi siit. Siin väike järbeke ja või tiigike. Mis muja vaikist teda kinni, et ta üle. Jah. Vaatame, see matkarada läheb sealt metsatuka sisse ja siin peaks olema igasugu erinevaid kujusi asju. Nii et lähme vaatame. No, mis te avastasite? See siin on 1 ruummeeter. Nii palju on 1 ruummeeter puid. Aha. Lähme siuke mõnusat lehene lehtedega tee läheb siit. No, mis sa leidsid? Ma leidsin üleeile
muutus tal kohast veel suuremaks. jah, no, mis sa leidsid siit? See on putkutud teil või? Kukulapesa. Kuklase pesa. Näe, siin on kuklase pesa. Oota, ma leidsin veel kaks. Kuklane on sipelgas, no siit saabki ülesse minna, siis saab sinna peale vaatama minna. Ei ole ju praegu. Nad tuiduvad kõik juba. Aga siit saabki ronida sinna platte peale. Ja mine. Ja roni vaata sinna peale. Ära ainult pessa hüppa, ole seal selle platte peal. Võivad, aga nad sipelgad praegu juba sihukest ilmadega magavad. No nii, sealt saadki niimoodi kõrgelt piiluda. Ei toimu midagi. No, hüppa. No siis tuled redelist alla tagasi. No nii, elus. No, siin hakkab kohe järgmine. Siin tehtud mingisugustest puujuurikatest pink. Siin on pink. Osa, jah, puu külge on mingisugune onn tehtud. Linnude vesitsemine. Siit on tehtud vist jah, tehtud siukene pesanäidis. Aga üks pesakene on siia suur, on tehtud puu otsa. Jah. Keset metsa järsku siuke suur uhke puu. Ahah. No mine sinna kõrvale, siis saavad inimesed aru, kui suur see puu on. Ikka on. Väga äge. Vaatame, kas me leiame siit poolt ka midagi, sest et siin pidi ka mingi putukate hotell olema veel. Et teeme siit selle ringi ära ja vaatame. Sealt läks ennem üks sild, et siis proovime sealt silla pealt üle minna. Siin on ühed klotsid. Proovime, teeme ka ise ühe väike sonnikese siia. Ja ärge nüüd karke. Ma aitan teid, teeme ühe vanni. Näed, tegime siukatele. Putukatele. Jah, teil. Nii, lähme nüüd üle siit väikese silla. Siin kõrval kuskilt peaks olema see parvevärk, aga ei tea, vaatame. Siin ei ole väga vett, võib-olla see tuleb alles või? No, ei ole üldse nii hullu. Jah, keegi on neid vette viisanud millegi pärast. Ei kuku. No võt. Vaatame siis, mis huvitavat me siit järgmise tuka seest näeme. Nii, jõudsime mingisuguse sildi juurde. Siin on ilmselt suvel mustikaid asju, jah? No nii. Oleme siis Soobiku saarel või? No nii, vaatame, kus Soobik elab siis. Kes see Soobik on? Ilmselt see on välja mõeldud mingisugune nimi. See on koha nimi. Siit lähevad vägevad rajad. Oleme saarekese peal. Nii et vaatame ka edasi siit. Aha, vaatame, mis siin siis on. Aha. Pesa. Vapsikute pesa. Stop. Okei, ärme siis vapsikutele külla lähe. Aga jällegist väga äge majake tehtud. See ongi see putukate maja. Jah, vist küll. Siin on mingi istumiskoht vist tehtud.
vaatame. Nii, siin on mingi silt. Mänd. On jah, mänd. No, ops, paneme tagasi. Tamm. Selle külge. Tamm on see, jah? Selle külge. Ei, see rippus selle haugu. Aga paneme ta. See läks katki. Siin on, silt on ära tulnud, jah, aga paneme ta siia peale tagasi. Tammepuu. Mis siin kirjas on? Lehtla reeglid. Jah, siin ei tohi lõket teha. Okei, ja prügi maha visata. Muru katus. Puud kasvavad peal. Väikene katusel on ossa, kui ägedad. Sarikad asjad on tehtud. Tüdrukud, meil võiks kodus ka siukene metsa all lõkke juures olla ju. Aga äge. No, toiduahel. Okei. Ei olegi puuriit hoopis, vaid näe, siin ongi ilves ja hunt ja Aga nii terves. konn ja Kuu. jänku on seal, jah. Ja tigu. Hui, see. See vist ongi nende loomade hotell siin hoopis. Teisel pool on ka tüdrukud, vaadake. Nende hotellitoad. Saarmas on tante koju ette. Kajaks. Ahvel. Pähkli. No, avastamist on igal rajal. Aga see majak on küll väga äge. Siukene mõnus. Jah. Puud kasvavad. Ei juhtu vast midagi. Tulen alla isse. Näe, siin tehtakse niimoodi. Mängitakse. Ahah. No nii, lähme vaatame edasi seda rada, kus me jõuame välja. Siin on teine silt, kus saab ära. Aga siin on hoopis see parv, mis oli seal ees kirjas. Vaatame, kas me saame siit üle parvetada. Või on parv teisel pool või? Vaata. Me saame selle... Vaatame, kas me saame selle, lähme teisele poole. Siis teeme ikka ühe parvesõidu. Ei, aga ei saa, vaata, see on kinni. Siit on kinni või? On jah. Kuhu meile veel saame? Siit läheb kõrvalt sild. Lähme siis silla peale. Lähme vaatame teiselt poolt seda parve vähemalt siis. Kes see siit veel läheb sisse? No nii, saime ikkagi parvetama. No keerame, kus pidime keerama? Sinna poole. Ja keerame. Nii me lähme. Jah, seda läheb. Ja teine sadama on seal. Ahah. Peab kinni hoidma. Ei ole hullu. See nöör ongi turvalisuseks tehtud, et kui midagi juhtuma peaks, siis mööda seda nööri me saame ikka tagasi ennast tõmmata. Jah. No nii, ma panen kaamera ära, siis saame kiiremini siit üle. No nii, jõudsime vahepeal selle seiklusparki kooli juures, Pihtla kooli juures. Jah, tulime autoga, siis saime kiiremini, et tahaks veel Muhu pagarite juurest läbi jõuda. Noh, astu peale. Liisa, astu peale. Hoia sellest kinni. No. Ja siin on kahe inimese kiigud.
Ja, kõnni. No oota meid ka, Liisa. Ahv on võrgus kinni. Ahv ikka võrgus kinni. No nii. No, võta kinni, astu peale. Nüüd võtad järgmisest kinni. Ja proovi. Oh. Ja nüüd hüppad teise peale. Ja. No, proovi. No, võta, ei, nüüd sa tuled siit, lähed mööda seda. Võta sealt nööris 2 käega kinni, nüüd kõnni mööda seda alumist nööri. Ja. Vastu, ei kuku kuhugi. Hoia kätega kõvasti kinni. Oot nii. Teine jalg teise ette. Oh, väga hästi. Oh, sadama hakkab päris ubedasti. Nii, teeme nüüd siin kiired võikud ja... Seda juba mängib mu tahvlis. Ja siis vaatame edasi, kus me jõuame seegelda siin veel. No nii, vahepeal oleme Muhumaale tagasi jõudnud. Siia, kus me alustasime Konsumi juurest. Ja me leiame Muhu pagari ülesse, et saaks ikka klassikalist Muhu leiba kodustele viia. Nüüd vaatame, otsime. Muhu pagarid. Vaadake, kui karva on auto. Ära mina, Elisabeth. Vägev auto ja vaadake, tüdrukud. Vaata, kas seal on. Võtame pärast vaata minna. No pärast lähme vaatame siia pagarisse. No nii, enne kui praami peale täitsa ära lähme, siis vaatame, oleme siin Koguva kandis Muhus ja vaatame, siin on Muhu muuseum. Vaatame, kas see täna on avatud. Google ütleb, et justkui peaks täna kella 5 lahti olema, aga hooaega ei ole. Seega ju ei tea. Vaatame, mis siin on. Siukene koht on siin. Vaatame, siin on midagi kirjas ka. On teil mitte suitsetada. Okei. Nii et lähme vaatame, kus me saame piletit osta. Oota, ma toon neid tagasi. Ära too neid äkki tagasi. Vaatame küll. Nii, sinult. Vaat, siukene vana lihavõtte traditsioon vist olnud. Aga pange need munad tüdrukud tagasi. Lähme vaatame, meile anti siukene kaart ka. Nüüd vaatame, seikleme siin ringi. No, et siis siukesed. See vanaaegne kell siukene. Näitab meile praegu kellaaega. Seal all. Siuke ruum siis. Okei. Vaatame natukene rohkem siin ringi. Siis seikleme edasi. Siin on siis tuba 11. See on sigade laut. Nii. No, lähme viilume sisse. Siin hoiti, ma arvan. Teagi, mis siin. Kas siin hoiti siis? Pole kirjas. Aita mul pusle panna. No, vaatame korra sinna ka. Okei. Ära puudu neid, palun. Siin on kirjutatud igal pool, palun mitte eksponaate puutuda. Seal samas selja tagas veel. Okei. No siin hoiti siis kunagi sigu, kui see sigade laut on. Siis siin on tükka taga hoovi osa. Mis te vilistate, tüdrukud? Palju vanu hooneid.
ja siit tagant peaks saama ka kuhugile vist sisse selle kaardi järgi. Siin igast erinevad vanad puidust tööriistad. Tükike Eesti ajalugu. Ei saa minna. Siin pole 12. Seisavad 12, ei saa vaata minna. Siuksed asjad. No, pilume siit ka sisse. Mis see on? Ilmselt seal tehtakse üle seda. Vaata, kui vägev põrand siin on. Ma arvan, et tehtakse. Nännelaut. Okei, ja vaatame, pilume siia sisse ka siis. Mis meil see siis on? Kivilaut. Siia saab minna. Aga siia ei tohi. No vaatame, siin on kõrval veel kaevud ja veel erinevad majakesed. Meil oligi seal ka. Vaatame. Ja, oleme lambasaunas. Vaatame, mismoodi siis sinna lambasaunas siis elu käis. Siin ilmselt köeti kuidagi, siin on nii pime, jah? Siin on lava. Kas lambad võeti siia või? Ei tea, ma arvan, see lihtsalt on nimi, lambasaun. Ei usu, et lammastele sauna tehti. See oligi lammas. Mis see? See on see lammas siis õige koht. Ei tea, jah. Võib-olla siin lamba villa pesti pigem äkki. Võt. Siin on selleks... Okei, lähme vaatame edasi. Siiani vist. Nii, Muhu muuseum alla kuulub ka Väljatalu. Ja siin õue peal lubati ka käia. Aga ma ei tea, jah, siin nagu täitsa inimesed elavad, et vaatame, mis siin on. Muhu muuseum siit näitab sinna poole. Eks see Aha. Nii, Koolielv talu, vaat see on nüüd sinna poole siis. Okei, lähme vaatame selle Koolielu talu ka ära. Et kõiki asju me siin videos ei näita, et saate ise tulla ka avastama. Aga midagi ikka. Koguva küla koolimaja. Niimoodi siis õppisid vanal ajal lapsed. Istusid siin laua taga ja... Mul last ühe laua taga. No ei tea. Näe, siis ma vaatasin, kui laua saab. Ahah. Isse. Mis? Ma ei taha teha seda. See on vist tehtud jah. No tee. Eks vaata, iga päev muudetakse seda. Vaadake, kui madalad laed siin on. Minul on mõtteliselt pealaes. Vanasti olid ikka inimesed lühikesed. Aga jah, äge. Jah, kui vaatad seda istumisosa, tänapäeva standarditele ei vasta. Kõhuga inimesed või lapsed ei saaks üldse istuma siia. Vaat, selge. Uudistama, ega siin täna väga palju rohkem enam midagi vaadata ei ole, või enam-vähem oleme ringi peale teinud. Siis lähme mööda siit Muhu rannikut edasi. Siin peaks olema ka mingid pangad. Ja siis vaatame, ega kell hakkab juba saama kell on 3:03. Nii et varsti peame hakkama praami peale ka sättima. Nii, oleme jõudnud Üügusse. Üügu. Maastikuotsale. Ja. Lähme vaatame tüdrukud sinna aiast läbi. Päris huvitav maastik on siin. Ärge jookske, jah, siin igaks jooks. Siin saaks matkata küll.
tüdrukut vist autosse tagasi. Külmume ära siia. Et täna on jah külm. Lähme autosse. Subscribe! Koble jah. Oh ja, ta läheb üle. Näete, mida kõike peavad lapsed tegema selleks, et te subscribe'iksite ühest põlvest invaliidiks jääma. Tuleb subscribe panna, on. Kes ütles, et YouTube'i on lihtne teha, on. Vigastused on suured. Nii, tulime mööda vägevat külavaheteed siit Lalli külla. Siin on Lalli sadam, Virts on siin on... Ei ole. Vot. Siin on jah kaluritel oma paadid, aga et ei hakka siin välja minema, siin on ka veel vaada vanad kalurite paadid. Keerame siit otsa ringi, hakkame seda teed tagasi sõitma ja siis näitame jah, tee peal oli päris palju lambaid oli tee ääres seal. Nii et hakkame vaikselt siis sõitma Kuivastu poole. Vaat siin need lambad on, kõik vaatavad kohe. Linnainimesed tulid. Lammastel ka põrd. Ei. Aga selge, paneme seda teed mööda siit vaikselt edasi. Väga kihutada ei saa, kuna kitsas tee on ja siin on oksad on suhteliselt tee peal. Et peab jälgima, et bussi ülemist osa kaasa kuskilt oksi haara nagu siin on, et peab ettevaatlikult sõitma. Vahepeal jäi Hellama väike pood vahele ja... Oleme nii rikkad, et meil sööme raha. Ja... Lapsed said mingit jama jälle endale. Okei, lähme sadama poole. Jõudsime Kuivastu. Praam tuleb meil nüüd poole tunni pärast. Ehk siis olema väikene niisama siin. Ilmselt väljus praam. Jah. Sest muidu ei tule üks poole tunni. Ja arvutasin enam-vähem keskmise kütuse kulu ka. Siis oli 13 liitrit sajale, ehk siis Saaremaal on päris tuuline. Ja see astutuult ilmselt ta võtabki rohkem. Praegu oleme sõit 555 kilomeetrit täpselt ja meil on siit natukene üle 100 kilomeetri veel koju minna. Aga ma arvan, siin koha peal tõmbame selle video kokku, sellepärast et kodutee peal me enam filmima ei hakka ja et teeme ikka 500 subscriberit ära, siis teeme järgmise reisivideo. Ja okei, tšau, paka ja näeme peale 500 subscriberit.